Nêdoxê ma yê delalî, roza newîye de, bername newe de onca ameyme têlewe derîme, qarşîyê sima derîme. Nê, qarşîyê sima derîme. Ez teyna qarşîyê sima derîne. Çinay rê? Soner ewro bîyo vîndî. Şîyo. Soner çin o. Coka ra ma ameyme suka Bitlîs. Se çin o, se çin o? Ti hînî mi dest ra xelesîna ra. Nê, nê, mexeleşîne. Birayê, mexeleşîne. Roja şima xêr bo, demê şima xêr bo. Ma ewro hetê Bitlîs de qezaya kot derîme? Mutkî derîme, bao. Qezaya Mutkî derîme. Ma se bikerîme, vind mevinderîme. Şêrîme. De haydi. Hadi rew, hadi, hadi. Nê ha, mi dano waro ha. Mi dano waro ha. Mi dest ra razî ba. Wela ku ma hom dî bişkê, ma hom dî vê diyarê ma kêm nikêrê. O rayê ma niweş a. Ölçüye mi cêna nêcêna. Ama tayê ez zayıf a. Çi ölçü bu? Ma tu virazê. Elvan çiçekleri takma başına, kudret kalemini çekme kaşına. Ala şêr ve xêr, millet nika bîyo top. Maşallah, maşallah, ma ve xêr, ma ve xêr, ma ve xêr, ma ve xêr. Xêr. Aha, merhaba, nav xêre da ve hevalê hêja. Anya. Ha? Ti bi keyf e? Ez. Durumê mi qe rind nîyo. Durumê mi qe weş nîyo. Ha. Ez zaf qefelîyo yaw. E, serd, germ o. Germ o. E? Araq, araq ma ser o nêvindeno apo? Nê, nê, germ o, germ o. Qewete vo, tika se kenê sima? Ha. Ma bîber ra cênê. Ma bîber ra cênê. Bîber cênê? E, bîber de ma. Sadir cênê, sadir o, sadir namê de. Nîyade ez çitur zan. Erê, erê. Namê to yo xêr? Abdullah. Abdullah, ê to bira? Gül Mehmet. Gül Mehmet. Evet. Gül Mehmet. Gül Mehmet. Gül Mehmet. Allah Allah. Ha. Ma Mehmet gülme. Gülme Mehmet. E, gülme Mehmet, ağzını kapat. Ne, lax ken, ti tim a tim buhîye. Yuwayîs de ve. Lax kerd mi, yera nêkerd. Birayê mi, ti jî xêr ama, ti kam a? Navê mi Fethullah. Fethullah, ti jî çima ser sarî ser ama. Teşekkür ederim. Yê sima pers nêken, sima têde xêr ameyî. Ha. Sağ ol. Sima weş î, rind î? Elhamdülillah, ma tev baş î. Sima têde rind î? E, ma baş î. Her wext, her wext, her wext şima nîya rindîye de ve. Rindîye de ve. Apo Fethullah. Allah to razî bo, baş. To ra jî razî bo. Nîyade ra ewro jî ameyîme tika. Sima sadir rosenê, an jî cênê? Ma roşenê. Roşenê? Belê. Çiqa o? Ula, şeye göre mesela, fidana göre. Mi çike wastê sima hem qerar danê ci. Apo. Ha. Ala vinde. Nîya tayê vinde. Çand çeşit estê? Şeş çeşit. Şeş. Nika na çik a, na, na, na çik a? Kelem. Lahana, kelem. Kelem a, kelem vanê. Sipî ya an jî şaw, sipî ya. Maşallah. Nika baxçe Nilüfera ma esta. Embaza min a. Evet. Ez wazen ke na aye rê bijêrî. No çiqas o? 1 milyon o. 1 milyon o. Evet. Rind o, tamam. Naye aye rê cên, na no tîya vindero. Aha, yew jî na çik a? Reyhan. Aha. A naye kî mi Nilüfera xo rê gurete, baxçe daye esta. Xêr weşîye, înşallah benê pîl, ez kî son pîya weme. Mi rê qisir virazena înşallah. Apo? Ha. Ti kamcî dewe de nîsena ro? Aynı dew. Dew de yê, wellî dew. Dew, namê dewa to çi bîye? Torx, Torx. Torx. Ha. Ti jî aynı dewe. Ha, aynı, aynı. Sima? Aynı. Ez aynı. Neydi, merdimê jüvînî an jî cîranî yê? Ma cîranî, ma pismamî. Pismamî yê sima. Ha, akraba cemna. Dewe de çi esto, çi çin o? Ma bese nêkerdîme ame bêrîme dewa sima. Çî baş çin o dew de. Qe çî çin o? Ha, dew de fidan. Mal kî çin o? Evet. Mişmiş çin ê? Evet. Hecîrî çin a? Hecîrî çin o. Hecîrî çin o? Nê, nê. Çin o. Nika Mutkî de hecîrî nêbenê? Nê. Dewa ma de nêbenê. Dewa sima de nêbenê. Hengurî estê? Hengurî estê. Sipî ya şaw apo? Erikî estê. Erik jî estê. Tamam, armut, elma. Murî jî estê. Oo, weş o. Tamam. Armut esto. Qewete vo, bereketli vo. Apo delal. Rind qayîtê xo ke, hadi xatirê to, bira, xatirê sima, bimanê weşîye de, xatirê sima, çima ser sarî ser. Güle güle, güle güle git. Yolun açık olsun. Nazerê mi vezneno ya. Hesreta xo qe pers meke. Nêdox ma delal, beymenîya ma mîyanê çarşîyê Mutkî de dewam keno. Nika lê ma de ma vajîme yew pîyawo de tarix esto. Tarixê Mutkî ser ey de ewro qal keme. Ma vajîme, Apo delal, siftê xêr ama programê ma. Teşekkür kera, Xwedê ji te razî bî. Ti zî be xêr ame. Xêr mîyan de bê. Memleketê ma xêr lî ba, oxirlî ba, şima ame, teşekkür kerane, bütün zî. Çima ser, weş war be. Nika ma rê tayê Mutkî ser qal bike. Mutkî ma vajîme mintiqa de senîn o, tarixê xo çik o, çi waxt amo virazîyene? Şimdi tarih düşünüyor, eski bir tarih o. He. Mutkî eski tarih, feqetan hizmet bakımından düşünüyor zaf gêrî mendo. Qey? Çira? Zaf gêrî. Tabi işte, sıra nîyama ma düşünüyor artık, ray beno içme suyu esto düşünüyor, her çabare düşünüyor moda gêrî mendo. Ma zî wazenê, yanî însan anê, çiqa anê, însan anê tîye de hizmet düşünê wazenê. Ma zî miletê dewlete, ma vergî danê, her çaba ma danenê. Hewa ana gore ra ca esto hala ku ray nîşîya ci. Ulaşım nîşî ci. Raşt o. Peki ew însanî zî mesela nêweşanê ci virazîya düşünê sen kero, be çi awa keren. Mesela zimistan tîye de 4-5 metre vore yanî. Ha. Raşt. Yo doğum virazîya, yo nêweşan virazîya, acil û çaba virazîya, be çi awa düşünê, heta rizneno xestexane veya o doğum meselesi şey o biba. İşte gêrî mendo, ew gêrî de düşünê ma zî dewlet derê düşünê ma heq wazenê. Sadece yo pird düşünê Sembol de viraşto, nêzana çend milyar dolar yo. Acaba düşünê ew pird düşünê ew çend milyar dolar yo. Ve Doğu Güney Anadolu düşünê dağıtmışı bir kere fevkalade düşünê. Her çaba düşünê sorun ci yeno ci. Sade yo pird. Ha, çira düşünê mesela Sembol handi kir qeder tede yatırım virazo veyahut suke veyahut moda ba veyahut caw başka ba çira tede nîyeno viraz? Sebebê ci çi yanî? Ma zî vergî danî, ma zî danî dewlete, ma zî xebetênî, ma zî eskere kerî, heqê ma zî esto. Hanî însan yanî düşünê, hanî heq wanî düşünê wazenî. Vanê ke ti muxtar a. Evet, en muxtar a. Muxtarê kotî ya? Taşboğaz. Taşboğaz. Taşboğaz muxtarî ya. Dewa? He, dewa. Dewa, henî yo, bağlî Mutkî ya. He, bağlî Modan a. Çand nufusê xo esto? Bütün düşünê apu sebeb ra eskerî düşünê yo bera düşünê. İstanbul'dan her yerde anladı, dağılmış bir şey. Dağılmış bir şey. Ha. 15-16 kî, 17-18 kî, çer mezraya min estî, yo merkez esto, panc nimî dewey. Tengasîya ma vajîme zaf a. Tabi tengasî. Nika ma vake ke, yanî tarixê Mutkî ser qal bikerîm ama ma vajîme apî qese arde derd ser, sıkıntıya ser. Ez wazen tay, yanî tarixê îtay bizanî, îta ma vajîme kamcî şar esto, yanî kamcî milet esto? Kurmancî ê, Zaza yê, Ermenî yê, se ciwayîşê xo, yaşamê xo, ma vajîme verê coy, demanê verê tîya se verdo ra, aye ma rê tayê qesî bike. Şimdi zamanê ewilî düşünê, mesela Ermenî zî bî. He. Ha, Zaza zî esto. Kurmancî zî mijulîyenî esto. Yanî ferq nêkero düşünê, ha, komşu olarak. Manayê Mutkî esto. Mesela namê Mutkî kot ra yeno? Qey vato Mutkî? Çira vato Mutkî? Namê Mutkî düşünê, rawî ra düşünê esto. 200, 300 serrî, 400 serrî, 500 serrî düşünê, 500 serrî ku açılmış. Moda gerçek ismi düşünê, zaf ağır o düşünê, Beylülî düşünê. Aşiret konusu esto, düşünê, aşiret konusu anladın, bütün aşiret, aşiret meselesi esto. Ha, namê ci daha ewilî zî düşünê giran bû. Namo zaf kan o yanî. Zaf kan o yanî, nimê cîne esto düşünê, feqet belli mesele tarihe geçmiş, geçmemiş, ez ew nêzana düşünê, tabi esto tarihî de. Hanî? Çima ser. Peki, namê xo kî ma rê vana? Enver Yılmaz. Enver Yılmaz. Yılmaz. Ez zaf zaf teşekkür kena. Teşekkür kena. Roportaj ra, qesey ra, ma to, yo rica kena. Heme zî bexêr ame, çeşa ser ame, Allah razî bo. Teşekkür kena. Xwedê razî bo. Çeşanê mi ser. Teşekkür kena. Teşekkür kena. Allah kar gurê şima raşt bero. Teşekkür kena. Zeman weşîye de. Çeşa ser, bexêr û selamet. Daha çay xo bo. A, çay xo, çay. Çay xo xo vîra kerdo. Qe pers meke, nazerê mi vezneno nya, nazerê mi vezneno nya. Hesreta xo qe pers meke, nazerê mi vezneno nya, nazerê mi vezneno nya. Ma Hona hona suka Bitlis û qeza Mutkî derîme, meymanîye derîme. Tayê niştîme ro, verê ma de çay qewa çin a. Kes ma rê çay qewa nîyardo, ganê dîne wese bo. Tayê muşqulîye bikerîme yîne de. Bira, ti jî xeyr ama? Eyvallah, şima jî xeyr amey. Xêrmendîme bira. Ez şima teşekkür kera, şima xeyr amey. Ma jî sima rê sipasîyê xo keme, sima kî wes û war be, Allah razî bo. Ti kam a? Ez Bedirxan Ergün a. Bedirhan. Esnaf a tîya de. Esnaf a. Dikanê mi esto. Dikanê to çinay ser o? Dikanê mi giyimî esto. Ê çina esto? Cila, cila. Yê cinîn o, yê gedin o, an jî yê camêrdin o? Aynı, aynı yo, aynı. Cil, giyim aynı yo. Aynı yo. Aynı yo, aynı. Postal estê? Postal, postal, ayakkabı estê? Estê, estê. Estê. Yê xanimin o, an jî yê camêrdin o? Yê camêrdin o. Yê xanim çaya çin ê? Ma goş xanima nêşan zaf. Çira? Aha. Çira? Xanimene. No reportaj rind gostere ha. Yanî se vano ha. Belê. Çira hên va? Ma ancax hawişkî biroşî, cayê ma teng o. Ma xanim dayîna weş kene pay. Zaten bütün özellik eşim var. Bütün özellik eşim var şu. Ma? He. Xizmeta xanimi bikere ha, xanimi rê xizmete bikere. Ma zaf kerî, ma zaf kerî. Zaf kenê sima. Ma zaf kerî, belê, ma zaf kerî. Ayrım mekere, werte de nî ayrım çîne bo. Var ma üstün peşinde. Ma camêre, miyarda üstün peşinde var. Ya, tabii. Allah şerefê to var kero, bravo delal. Tu çawa yî? Baş im, tu çanê, baş î? Spas, Xwedê ji te razî be, ez jî baş im. Navê tu yo xêr? Navê mi Abdulkadir Geylani. Xebata te çi ye? Ez memur im. Memur a? E, xestane de tabitim. Çi? Xestane de tabitim. Hastane de dixebetî. Erê. Çima ser sarî ser apo. Çira hên huyîna xorî xorî nîyadana? Ti kam a? Dil mi nizanî. Tu bilî nizanî? Ha, em Hemed im, navê Hemed im. Mehmet Alabalık. Mehmet Alabalık. He. Aha, Alabalık. He. Ma sey ra hes kena Alabalık ra. Alabalık hes dikî? He, hes dikem, he. Bol hes dikî? Belê, bol hes dikem. He. Tu xwî? Guya bîya xom tene. Tune? Ne, kaş ku bîne. Çima? Kalkuye. Mutkî de tune? Ne. Xelas bîye. E, belê. Qedîyo? E. Ey, gunekê. Gunekê. Ha, ti emeklî apo? Ne, emeklî nînim. Emeklî nîne? Ne. Tiştekî tune wezîfe me. Tu nexebetî? Ne, nexebitîme. Çima? Ez xwe rêncberî mi kiriye. Gundê we jî tune? Ne, gundê me heye, me Şemran dewetî yaydik, em naçine gund. Naçine gund? Ne. Tew, ma rê êndî bîyo beg efendî. Naçîye gundê. Ne xêr. Tew, ne soro. Xo bide naskerdene ma sifte. Namê ma Xafît o. Xafît o. E. Kamcî dewe ra bira? Ma Pûnit ra amey. Pûnit ra amey. Ma Pûnit ra amey bira. Dewa şima tîya ra çiqa oncena? Çand deqe yo yanî? Ma vacîme çend deqe, çand kilometre, dûrîya xo çiqa? 40 kilometre o. 40 kilometre. 40 kilometre o. Ray ma nêweş a. Ray şima xerpîyayê? Xerpîyayê. Yanî. Çim ba me bînen tara şim da hezir kîn ku ray ma senîna. Wella dewa, ray dewan a yanî. Çi karê to bîyê ta ama tîya Mutkî ma vacîme? Wella ma xo konut yazdırmış kerdîbî. He. Oro va qura esto. Konut. He, konut. Kot de? TOKİ de. TOKİ de. TOKİ de. Yanî mintiqa kot de? Dew de yan zî îta Mutkî de? Mutkî, Mutkî de. Ha, Mutkî, Mutkî de. Mutkî de. Qura çekilmiş. Ben ma zame bon qurî amey. Ve feqîr, feqîr tey demek. Qandê qura ra amey. Ma bonê qura amey tîya. Xeyrî ser ma vajîme, înşallah vejîne. Teşekkür kera, ferq nêkero. Teşekkür kera bira. Ma nê dezay nas bikerîme. Ez çî vajî, nika ma vajîme, no deza eslê xo Arab o. Hînî yo? Esil mi Arab o. Eslê xo Arab o ama zonê ma muso, çira muso? Cinîya xo, maya xo Zaza ya. A qand ra bîyo Zaza. Kerem ke. Ez Herp ra ya. Esil mi Arab o. Arab a. Maya mi Zaza ya, cîn mi cî Zaza ya. Peki, werdê to estê? Werdî mi çer hebî estî, olam to ben. Allah to verdo. Çer hebî. Allah kedir. Hîrê de yû kêna. Hîrê lajî? E. Yû kêna. E. Wanenê? E, wanê. Ti dana wendiş? E. Allah şerefê to var kero ma vajîme. Xwedê ji te razî, teşekkür. Karê to çiço ta ama tîya? Kar mi wella ma feqîr, feqîr forma de ma nimî, ma en TOKİ ma xo yaz ke. Ma yine tiya qura esto, ma xor çekmiş kerek ya. He, ti kî seba TOKİ ra ama, hînî yo? E, TOKİ ra ama. Ma vajîme xeyrî ser înşallah. Şima rê qura vejîna ero. Xwedê ji te razî bî înşallah. Ebe ninga ma xêr a vanê, ninga meymanî, TRT 6 Meyman programî, ninga xêr a. Înşallah şima rê xêr ana. Înşallah. Înşallah belkî rû şima rê ma xêr vînê înşallah. Şima ser. Nika derbazî îtay bîme. Namî mi Seîd o, ez şêrî Herp a, milet Herp. Ti kî dewijê Herp ya, hînî yo? Dewij Herp a. Ma ame te konut yad kerdî TOKİ. Ma ame qura kirşî. Ma şima TRT 6 zaf îzlemîş kerî. Şim bi xeyr selamet ameyî. Allah razî bo. Ma keyf ma zaf şima rê yeno. Nika derbaz no het bîme. Ma zaf wextê ma nêmend. Ayta dezay ra dest pê kerîme. Bigê, mîkrofon bigê xo dest. He. Namî mi Abdullah o. Ez zî Herp ra ya. Ti kî Herp ra wa? Ez zî Herp ra ya. Ma zî amey tiya TOKİ ma xo yad kerdo. Înşallah ke ku nesîb ba, qurî ma ku ber ko ke belkî rojê ma rê zî înşallah nesîb ma biba, ya zî heval ma ba. Ke ma zaf şima, şim bi xêr selamet amey. Wîrdî mi zî estî. Çand tenî? Heşt hebî. Heşt hebî, maşallah. Allah keder cime dero. Xwedê ji te razî ba. Wela ku ma hom dî bişkê, ma hom dî vê diyarê ma kêm nikêrê. O rayê ma niweş a. Îşte ku ma heşt ma şixo ray nêna dew ma. Ma gûnê ku etiye dewlet yo konut ma de ku ma xur bê etiye, ku ma xur bê etiye ma dî yaşamîş bibê. Ma dî ew dewrê ma xo bireynê bê tiye. Çêş ma dî yo, zaf teşekkür keme. Yo bad aleywa û yo dewlet wa ku yo çiba ma de teşekkür keme. He. En peynîye de kî ma nê embaz de qesî bikerîme. Namê mi Îrfan. O vajo. Rind o vajo. Namê mi Îrfan o. He. Ez şer Punit a. Ti kî Punit ra wa? He, şer Punit a. Ma etiya qura çekmiş kerê. Ma ame TOKİ için. Ti kî qandê qura ra amay tiya? He, qura ra amay tiya. Peki ki dew de keyê to çin yo? Keyê mi esto, xerpîya. Xerpîya. He. Eke ma vajîme tiya bon vejyo, îndî bar kena êna tiya vindena? Mutkî de vindena? Nasîb ba. Înşallah. Nasîb ba. Înşallah ma vajîme. Nasîb ba ki qurê ma ber kwa. Tamam. Kis ma bê tiya. Şima ser. Peki mesajê to esto eke ma ser kenê? Se vana? Nasîb teşekkür kera. Ez zî şima rê zaf zaf teşekkür kena. Sağ ol. Ez zî xatir wazen şima ra. Mi nîyada ke tika terzî nusno, ala şêrîme vira bese keno, mi ro fişta derzeno, nêderzeno. Qewete vo. Maşallah. Xêrmendîme birayê. Zaf xêr amey. Ma senîn î, kêsî? Weşîya to. Weşîya to. Allah razî bo. Sima rê jî weşîye bidero. Mi va ke amune Mutkî, xo rê jî fişta wazen. Ti bese kena mi rê fişta derzena? Ez to rê biderzî cilî ya. Qumaş to de esta? Zaf qumaşê mi zaf delal esto. Kuras esto? Na kuras a. Qumaşê mi delal esto. Çi reng waza esto qumaşê mi? Ti qerar ci de. Qerar bidî. Ti kamcî ke wazena ez ey qebul ken. Açiq ba, koyî reng ba, ti çi reng waza? Ti qerar ci de. Ez çîyê nêvan. Tamam. Ez to rê çîyê nêvan. Aha sone ma rê kuras ano, ala çi ano ma rê. Ez to rê haberê açiq reng, qumaş, şalvar, yelek. He. To rê biderzî. Salvar û yelege derzena. Oo. Çitur yo Ömer? Rengê ci weş o. Yunus, rengê ci weş o. Aha, kameraman qerar de ci, vake ke rengê ci weş o. Tamam. Tamam. Ölçüyê mi cêna nêcêna? Ölçüyê to bidê. Ama tayê ez zayıf a. Çi ölçü bu? Ma to rê virazê. Însan uyo ke, yanî xo de ew kero, muşqulîye bikero, yanî xo ra has bikero. Ez kî xo ra has ken, tamam, tayê kîloyê mi esto ama naye kî vajî, nika ekran de xeylê kîlolî wasen. Siro ke amune lê milet, lê merdem, mi rê vanê ke, yaw Çîdem, ti ekran de zaf kîlolî wasena ama tika honde kîloya to çin a. Nê ya, kîlo to hande çin a. Ama ekran de nîyar maşallah. Hên waseno. Ala ölçüyê mi bije, aha, kaxita xo kî arde. Qelema to kuya? Qeleme to. Qeleme esta? Qeleme esto. Binus daha xelet meke bira. Nê, nê, nê. O, he, nêbeno. Teng meng mebo, tayê nîya hîra bo. Nê, nê, tam ölçü to rê. Ha, de bê. Ölçüyê mi nika cêno bira. Namê to çi bî? Namê mi Xalit. Halit, bira Halit. A uza ra vinde ha. Ti bê nika ölçü bije, çutir cêna? Ölçü to gîre. Eşede. Mîkrofon nîyaronîme. Sifte se kena nika, sifte se kena? Xêrlî ba. Xêrlî ba. Bismillahî vaze. Bismillahirrahmanirrahîm. Allah razî bo. Xêrlî ba. Xêrlî bo. Allah to ave per paunê to nêkero. Aha. Ha. Na yê yelega ez vajî. Ölçüyê yelege cêna. Ana ölçüyê yelege cêna. Tamam. Ha. Nika bojîyê xo nîya. Çeves. Bo. Oo. Yo pira giran beno, zerê to rê vacî, qumaş zaf şeno. Ma ti, menusne, menusne nika. Ömer, meonce, Ömer, Ömer, meonce. Tamam, anlaşmış bîne ya. Anlaşmış. Sorun değil. Tamam, ti karar deci. Ha, karar dane. Tamam. Uy, bira ti se kena. Bo. Ömer, meonce. Aha. Milet ölçüyê mi zanena, ayv o, ayv o. Ayv o, cun ya. Karê tu çitur sono? Karê mi baş o, ma işte normalde xebitînê. İşte ilçe ma normal kapasite ci 2000 heb nüfus ma esto. 2000 heb nüfusê sima esto. Yerî sare o zana. Îş rind o. Kes o, elhamdülillah, çok şükür. Kuru temizlemek sima de esta, temizleme ma esto. Cil ma deştiş esto, ondan sonra ütü esta. Ütü esto, he. Xanima to ütü ra xeleşîya nika, keye de kî ütü kena? Nê. Cilê xo ütü kere ke. Namê daye çi bî? Namê xanime çik a? Sevgül. Sevgül. Vay. Nîyade. Tika ütü keno. Keye de kî ütü dest de bikero. Boş ver. Boş ver. De bira delal. Wes û war ve, Allah to ra razî bo. Ez to ra xatir wazen. Oxir ba, çeşa serê. Allah razî bo. Oxir ba, bi xêr şê. Çimê to weş ve. Çeşa serê, oxir ba, bi xêr şê. Evet, evet. Nîyadoxê ma ercay, oncîya ma vajîme fina mîyanê Mutkî derîme. Nika lewê ma de yew biraw delal, biraw de embaz, embazo de rindek esto. Vanê ke çarşî Mutkî de êre zaf pîyaw de meşhur o, vengê xo zaf weş o, rindek o. Ma rê ewro kilame deyrî keno. Dengbêjkî vano, kerem ke. Ela gözlüm, ben bu elden gidersem, ela gözlüm, ben bu elden gidersem, zülfü perişanım, kal melul melul, kal melul melul. Keremet aklından çıkarma beni. Ağla gözyaşını sil melul melul. Keremet aklından çıkarma beni. Ağla gözyaşını sil melul melul. Elvan çiçekleri takma başına. Elvan çiçekleri takma başına. Kudret kalemini çekme kaşına. Çekme kaşına. Beni ağlatırsan doyma yaşına. Ağla gözyaşını sil melul melul. Beni ağlatırsan doyma yaşına. Ağla gözyaşını sil melul melul. Qedîya? Qedîya, xilas bo. He, aynen. Ema bira. He, he, alkış, alkış. Eyvallah. Çepik, çepik, çepik. Nika ma vake, ma vake, ma rê dengbêjkî vano ama herhalde ma rê malumat xelat vake, Alpay, DJ Alpay, ma rê Tirkî lornê, Tirkî kilame vate, wa bo, canê ey weş bo. Ma namê ey kî bidime naskerdene, namê xo vaje? Navê min Mehmet. Mehmet, soyadê to? Kaya. Mehmet Kaya. He. Çira to ra vanê DJ Alpay? Ne DJ Alpay ne ya, başka arkadaş alsa dibêjim. He. Ne zahmet DJ şarkıcı bêjim yani. Peki. Ganê te weş be, ez zaf zaf spas dikim. Xwedê ji te razî be. Xwedê ji te razî be. Bimane weşîye de. Eyvallah, sağ ol. Hadi. Xatir be to. Eyvallah, sağ ol. Destê xo bihejne kamera ra. Nîyadoxê ma yê delalî, sima kî eve çimunê xo vînenê, ameyme Mutkî derîme, suka Bitlîs derîme. Mutkî de ameyme taxe ser, mala de cêreme, nîyajnîya ma vake ke Çiğdem tim a tim bername sima de nîyadame, sima ra has keme vake. Ma kî waste ke durumê to rind o? Baş o, baş o, îdare. Îdare keno? Îdare, îdare, hema îdare. Eke îdare keno weş o. He, wela îdare. Namê to çik a? Hema îdare. Namê mi Güler. Güler a. Çima ser, sarî ser. Ya hûn çi dikin? E, wela em çi dike, wela em tarlê me ye, tiştê me ye, em şo çine baxçe, tiştan. Gezmaxe. Baxçe de çi hene, beş. E, wela domates e, biber e, soğan e. Baqle ye. Fasulye, beyaz fasulye, o qas. O qas. E, wela. Xelas. E, wela xelas. Bitti. Tu got, em terin digerim. Kura digerin tu? E, wela ma Bilîs, Tetwan, Burda, xestexane, e. Nêweşxane de çi xebatê te heye la? Wela nêweşxane de tiştê tine. Çira? Tiştê tine nêweşxane de. E, wela bir sürü, sürü çocuk var, hepsi evde bekar. Hey, nêzewejîye? Hebe zewcî, hebe. Hebe? E, wela bir tane. Hebe zewjîye? He, bir tane. Allah ci rê xêr kero. Amîn, amîn. Xêrîye kero. Amîn. Kotê ti kanî sene ro? E, wela ne, wela ew qas ne. Mala xelê vurê? Mala me? Ne, ne. Mala zarokê te. E, zarê mi, e, wa qata serî. Qata serî de ewro te. Qata binde tu. Ne, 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 hevî daîre. Her kes qapî komşu, her şey daîre xwe de rotnê. Daîre ki xwe ez. E, qurban, e, daîre, daîre. Şirin ya, daîre. Helalî. Daîre. Ma zimînî fam keme, ha. E, tamam. Ez de bile. Ev qapî komşu, ev cinarê mi hebe daîre wî ye, ev hoca hebe daîre wî ye, ev serî jî qarşî mi, ew de her kes daîre wî de. Kira de nine. E, e. Çi weş. Xwedê xêr kero. Amîn, amîn, amîn. Ez xatirê xwe dixwazim. E, e, ja tu çi? Bimine. Öyle, ere, wela. Wela mi zaf dîtine te, tu ve kutubatoyî. Eva tu hat ha. Heqa şeran de, gundan de tu çû digerim, ku xwezî vata virda vajî. Ya, serçavim. Her ca de fetelîna gêrena. Erê, wela. Rozekî yena tika, aha, rozekî ame tika. Erê, wela, a roj, na roja îşte. Qur'anî Kerîm zaf digo. Go xwezî vata bame. Allah razî bo. Xwedê jî te razî be. Amîn, amîn. Her musulman. Lewran to dest ra. Hadi, hadi. Başım, başım üstüne. Canım, başım üstüne. Bê, bê, bê. Oh. Hadi, xatirê we. Hadi ser çava. Çavê te neşî, çavê te neşî. Min û birayî ra pîya some moa xo ra ma pîna, moa xo kî uza ra, pîyê xo kî uza ro. Ala ma rê se vanê, bêrê. Ma xêr dî. Xêr ame. Xêr ame. Apo xêr mendî be. Xêr mendî be, Allah razî bo. Ez nîya vinderî, ez nîya vinderî. Ma her gav to televîzyon de sêr kerî. He valla. Her wext. Her wext. Her wext sima şêr kenê. Lazê sima çarşî de. Çiqat sena ma to sêr kerî. Allah şerefê sima var kero. Namê to xêr? Namê mi Hacî Şefîq. Çiçî? Hacî Şefîq. Hacî Şefîq. He. Çima ser, sarî ser, apo delal. Ma daîm tu sêr kerê. He, tu kera vanê ha, wela tu duna Çîdem ke ha. Ha, lacekî mi vana. Vana wela heya sêr kera tu bêde hêvard. He wela. Çarşî de lazê to, xêr mendî ma apo, lewê min o to dest o. Çarşî de lazê to ame lewê mi va ke, ya Çîdem xanim. Mi rê telefon ke va, wela Çîdem ara to ya tam va biyare. Va ke, ma mi her sewe, her roj, pîyê mi programê sima şêr keno Çîdem xanim. Eke zahmet nêbeno, bê şêrîme leyê yîne, meraq to ke. Namê to? Nîzamettin, Hecî Nîzamettin. Nîzamettin. Sima şîye hec ez vajî. E, şîye hec. Şîye hec, hecê xo qeder. Ti şîye dayê? Emser şena. Esmer şîya. Emser şena. Qebul bo. Allah qebul kero. Her kes nesîbe, her kes bo. Amîn, amîn, amîn. Apo ti key şîya? He? Ti key şîya? Ti baş, ti baş. Wela nêweş o. Çikê to esto? Wela nêweş o, wela. Wela nêweş o. Çikê to esto? Wela emeliyat bîyan. Emeliyat bîya. Kot ra emeliyat bîya? Çi bu? Çi bu? Yat, yat. Zazanî û Kurmanc. Zazanî û Kurmanc o. Ma Zazanî û Kurmanc o. Hurendîya yîne jî sarê ma ser o. Ma cîna rê jebana o. Abi, ikî zî abi deme atiye. Nîyajnîya mi. Sima, apo, çîyê vajê, apo Hecî. Sima zof şikîyê ra jüvîn. Yanî yakışmışê jüvîn bîyê. Ha. O, Allah şadê min o. Allah şadê min o. A rindek a, apê mi kî semto yakışıklı yo, raştî kî sima zaf şikîyê ra jüvîn. Zaf yakışmışê jüvîn bîyê. Allah îman to da. Allah îman to da. Allah sima cêra nêkero. Amîn, amîn. Xwedê ji te razî be. Allah îman to da. Nika endî ti memnun a? E? Ma ameyme. Anîya eve weş weş, eve çimunê xo ma jüvîn dî. Wela ma memnun bî ku tu ama. Ma memnun bî ku tu ama. Lew nan to dest ra. Apo. Xwedê Çîdem bîya menetîye. Lacek vana wela go ame tu ara, ara tu hete. Ma vay ha wela ya bîya ra me hete. Tamam. Ez lew nan sima dest ra dayê. Xatir wazen sima ra. Selamet, sarî bifkase. Xêr û selamet. Şima ser. Xêr û selamet, xêr û selamet. Xatirê sima, xatirê sima. Bimanê weşîye de. Xêr û selamet. Allah razî bo. Lew nan to dest ra bo. Bravo delal, nîya tika rind rind rişto ro. Ez kî roşî. Roşî, roşî, roşî. Îzne dana mi? Çay verî, çay şima ardo. Nê, nê, no çay tu yo, no çay tu yo, helal bo to rê, afiyet bo. Badena mi rê jî wazeme çay. Aha, ti çayê ho bisime. Ti kam a bira? Latîf Alagöz. Çi îş de gurîna birayê? Ez de Fak-Fon de xebitîyena. Fak-Fuk. Se vanê, fakir, fuqara, fonî. Ti uca xebetîna ya? He, îşçî yo, xebitîyena. Se îş kenê uza, çi îş kenê sima? Wella ma hîzmet kerî. Senî? Daîre ma Yanî Fak-Fuk ke va, fakir, fuqara, fonî kî va, çi yeno aqilê însanî, ey ser o qesey bike. Yanî xebatkarê uzay, îşçîyê uzay se kenê uza? Wella yardim, ya milet ma rê yardim kerî. Îyê ke tenge de, îyê ke durumê xo çin o. Çînê, durum ci çînê ba, ma virazê yardim kerî, a. Roj çitur derbaz benê? Tika Mutkî de çi esto, çi çin o? Wella yanî sima teyna nîya yenê qewa de an jî park de nîsenê ro? Wella îş biba ma xebitîyêne, îş xwu d', oro pazar o. Pazar o, ma cumartesî ma. Ewro pê heftî yo. Ey bînik ma xebitîyên ya roj. Ma xebitîyên, milet xebitîyên, îş çîn o. Bravo delal, gencî tika se kenê? Ez zaf meraq ken. Gencî tika se kenê? Genc îş biba, îş xo kerê, ama îş çîn o, etiya kısıtlı yo. Îş çîn o. Tika Mutkî de wendiş çitur yo? Wendiş rind o yanî, qeçî, domanî wanenê? Ha, wanê, wanê, werdî wanê. Yanî wendişê sima esto? Wanê, wanê, îmkan biba wanê. Îmkan bibo, ama îmkan Bira wes û war ve, Allah razî bo birayê. Feqîr fuqara îmkan cin çînî yo. Jûyo ke îmkanê xo esta. Îmkan ci bibîn, şên xo wanê. Çi rind, çi weş. He, wanê, he. De kerem ke çay bisime. Ma çayê xo bisimîme, kamera nîya hurdî hurdî şêrê. Allah razı olsun. Böyle hene şima viraştî ana program şima ard ortaya ma nim kerê zaf ma memnun benê. Allah razî ba şima rê. TRT 6. Allah razî bo. Topluma hemiya. Amîn, amîn. Dest ma, ma barış, ma barış wazê. Ma barış wazê. Ha, ortam weş ba, heme weş, weş benî. Allah to de. Haydi, ma çayê xo bisime, sima hurdî hurdî şêrê. Ma çayê xo kî qedena, çayê ma kî qedîye. Muşkilê ma çi? Tabii, helal weş bo şima rê. Hey, birayê mi rê çay ardo. Noşî can be. Heq razî bo, Heq razî bo. Ti rê çay ardo. Ez xo îta bixebitî, ama xo îta mucilî kena. Ma cey ma hetya weş o, honik o. Şikir ki weş o, şikir Allah rê. Ey mîkrofon bide, mîkrofon. Mi ma va bardaxê çay. Ey mîkrofon bide tarafa. Qesî meke. Hişt, hişt. Ano xêrsiz. Xêrsiz, xêrsiz. Ma ve xêr dî. Çay xo bice. Ha? Çay xo bice, ma hete ra hem çay bişimîme, hem kî qal bikerîme. Henî yo? Ti zana. Ez zana? Ma tabî ke ez zana. Nika deza, mi va ke mi xo rê kar dî, tezî gurê dî, xebat dî. Ez ama tîya Mutkî de o çaycî esto ya, çaycîyê şima. Ez. Va ke ez xo rê çirax gêrena. Mi kî va ez kî wazena bixebetî. Mi to ro bi çirax. Heh, ez bîya çiraxê dê. Ewro xo rê çaycilîyên kena. E, bi kês o. He, rind o, hînî yo? Şima vanî kês o, ma vame rind o. Ma vacî vanî rind o. Namê to bi xêr. Namê mi Bercet. Peki manayê ci zana? Manayê Bercet çik o? Nêzana wala. Nêzana? Çi, tu zanî? Wele nêzana. Ê, va tu nêzana. Ê, tu nêzana, ez nêzana. Name, namê ti yo. Peki ez wazen pers bikerî. Ma nika Mutkî derîme, hînî yo? Evet. Qezayê Mutkî, Mutkî derîme. Nika no Mutkî Zaza o yan zî Kurmancî yo? Karışık o. Karışık o. Temîyan der, hînî? Yanî hem Kurmancî estê, hem Kurmancî estê. Peki ma vajîme deza Bercet çi kar keno? Xebetê xo çik o? Heyî kar nêkêra, mixtar o. Ti mixtar a? Maşallah. Mixtarê kamcî dew a? Mehele ya. Mehele ya? Kamcî mehele ya? Yeni Bağ. Yeni Bağ. Dimilî de sey nivate? Dimilî Nîzên. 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 Peki çand nufusê mehele şima estê? Nufus ma 300, 400 heb est. 300, 400 heb. Maşallah. Peki çand serr o ti muxtar a? Hîrê devre. Hîrê dönem o, hînî yo yanî? He. Hîrê dolum. 15 serr. Allah razî bo, Allah kar gurê şima raşt biyaro. Mi çay xo kerd serdin. Ma bilîya qesî kewtme. Tu çay borê, çay xo borê. Çay borê. Borê. Afiyet to be. Maşallah, maşallah. Tu hona mird nêbîya? Nê, çay ci weş o. Korî dîyo apo bira. Çay ci weş o. Rawz de, rawz de. Ma honde qefelîyayme. Kar esto, kar, rawz. Şişê çay ma va. Tam halal bo, de hadi rawz de. Ya qetî te se weş o. Ya tamam, ez zonen cayê to honik o. Rawz de şêrîme, rawz de, de xatir bo ez. Awey. Ronişta lê bermaya dor vajî. Lê keyna, lê keyna, dert bola mi keyna. Lo hevalo, lo delalo, lo şîrî. Leyla babam çu Serkanî, we çu pişî. Soner bira. Vaje Çiğdem Hanım. Oh. Çik o? Ça vao de weş êno ya. Ma waye, welat xelesîno, qedîno? Nêqedîno, nêqedîno. Ya da ama ma rê vajîme ke bêrê tîya îta boa welatî. Boa welatî. Ha. Vayê welatî boncê pirnikanê xo, sinê xo, hînî yo? Ma çi, ma çi. Hadi, bername qedîye, xatirê xo wazeme. Biwaze, biwaze. Biwajîme. Biwaze, biwaze. De biwajîme. Sima rê rindîye, sima rê weşîye, haştîye, raştîye wazeme. Some tepîya yeme, tepîya çewine sima rê beme meyman. Şima zanenê her roj qeydê ma nîyanêno, ma be xêr, xatir be sima. Ma be xêr, xatir be sima. Ewro kî onca wext qedîya, şima bimanê weşîye de, bimanê wertê xêr de. Xatir be sima.